musenge Uhoraho mushakije n'ukwera. Matayo 27 ujya murongo ondeva noshete freno arekrete sei ontresha wamirongo na rimwe aramontesei aravuga ngo ibitangaza byabaye Yesu acika igihuzu kingereye ahera cyane urusengero itantamukamo kubiri uhereye hejuru ugashyize hasi, isi iratigita, ibitanda roite birasaduka, imva ziruguruka, imibyinda myinshi y'abera bari basinziriye yazurwa, bava mu mva amaze kuzuka, bashika mu gisagara cera babonekera benshi. Umugabisha w'abasubijana n'abari kumwe nawe barinda Yesu babonye isi itigita biraye baratinya cyane bati ni iby'ukuri uyo yari umwana w'Imana. Amen. Shaje Yohana 1:12. Haleluya. Amen. Aravuga ngo ndamubonye 12 avuga ngo mpindukira kuraba ijwi rivuganye nanje, mpindukiye mbona ibiterekwa kw'amatara ndwi vy'izahabu, kandi hagati y'ivyo biterekwa kw'amatara mbona ubusa n'umwana w'umuntu yambaye imyambaro ishika ku birenge, yambaye umukirizi umukanda w'izahabu, kandi umutwe wiwe n'umushatsi vyiwe vyari vyera nk'ubwoya bw'intama y'umweru canke nka sheregi, n'inyonga ziwe zasa n'imbere yazo umuriro, ibirenge vyiwe vyasa n'umuringa w'umwaka utukujwe n'umuriro, n'ijwi ryiwe ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma, kandi ukuboko kwiwe kw'iburyo yari afise inyenyeri indwi, mu kanwa kiwe havamwo inkota ikabishe, mu nyonga hiwe hari hameze nk'izuba ryatse umutari. Ndamubonye mwikubita imbere y'inyundo ziwe mu bupfuye, maze ashira ukuboko kw'iburyo ati ntutinye, jewe uwa mbere kandi uw'iherezo, kandi ndi muzima, nari narapfuye kandi nkora ndi muzima ibihe bitazoshira, mfise imfunguruzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Amena. Yesu aguhane umugisha. Ngomba tugane kw'ijambo rivuga ngo duhe icubahiro Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Dawidi arandika aravuga ngo muhe Uhoraho cyubahiro kibereye izina ryiwe. Haleluya. Muri Israeli neza ni irumasi na umunyacubahiro naho yokirusha abandi Yesu
munyacyubahiro. Yesu ni umunyacyubahiro. Yesu uyu twizeye, uyu twamenye, uyu ababarira ibyaha, uyu yoza ibyaha byose, ni munyacyubahiro. Dawidi arabimenya, aravuga ati tumuhe icyubahiro gikwiranye n'izina ryiwe. Haleluya, haleluya. Umusika nawe sende kubera yarenze kwija
ntitwarya ntitwanywa. Ndacavyibuka twari ku munsi wo guheza. Umuntu guheza sinzi ibintu nasomye by'abazungu usanga biratangaje. Bavuze mu isi umuntu amara atanyoye ngo ni 3 canke 5. Ku mutima ntiyaba umuntu ariko yaba ari hafi yiwe naca ndamuhinyuza kwireka birenza kure. Rero tugeze ku munsi w'irindwi agira nyirabihoro. Yesu ashimwe. Amen. Imana iraryoshe siko biri kandi biraryosokera n'Imana siko naje ntaryoherwa iyo mwigura rwandura nturehaga isege kagwa ntadambona ukanyukura niko ngahaniraga niko Mana mbere bitanga wanyukiye kweli. Imana itubwira ijambo ngo muze dusenge Imana siko. Yesu ashimwe. Amen. Muze twongere dusenge twongere turabere Imana kandi icuro c'Imana kigarushe. Imana yatubwiye ngo shinga kabimbi ku metero 50 uzirengana wese ikimubako yimenye. Imana iciguha akaruhuko kuko ico gihe ku munsi w'irindwi nta yatondeka urutonde rwari rusigaye ari uw'ijoro. Naho wande umbwire n'urutonde sinakumviriza. Nimba no kuririmba, nimba nitwara twasengera, nimba no kuruhuka, nimba no konsa abana, nimba naniye umugenzo rwari rusigaye urutonde rw'Imana. Iki tubwira shinga kabimbi ku metero 50. Inyuma yazo hari ibitero bikomeye. Urengeje metero ikibako yimenye tuja kuruhuka. Uwo mugabo asarajabuka yijabukira muhira aja kumwoga wa mbere aja kumwogira kabiri yagarutse yasaze. Tugatuma amasengesho abisanga namaze iminsi myinshi ntakurara iwabo turara tubose ndanasenga. Musi mutaza gutapfa Imana ndayiba cyapfa impagara ikanga umukozi wawe naho mukaza utitura iyo wahagawe n'Imana biraryoshe. Haleluya. Mbaza na Imana yitukuri wewe urasuka atekateze suka wewe urarese Jesi tubwira mbere kwete umuntu utangiza ikishikamo hora irahangamira nuze kubwiryoshya niyo ngomba nari kumwishira haka kapfunga bireke n'ibyaje murato nkasara mutakora yarukinzoga yarukitara yarukakwiba akafata bakubika basubiza uku unamye usinababa nikumenya bakuru kwa Imana ameze ngo umunsi wakenge icuburo c'Imana aja kuza kumuna kimwe tukakari atakora bese musiyizuba niko barareka Imana ihanikije we sibese niko barareka Imana ihanikije nibona Imana ishikanga muri Yesu cyubahiro twese nagiye. Haleluya. Yesu ashimwe. Oresha vingine bimima. Haleluya. Haleluya. Yari safa akimulizwe nyene ashingura reka atsitse kurengana metero 50. Deka we barengana zinga wewe bareze kwitanga ko Imana kanga
amen. Muhe uhoraho. Yesu ashimwe. Muri iyi minsi muzosenge. Imana nitabihinduka uko ari Imana nyine yarambwiye neza urangiza nore ashaka rero niba nzorangiza nitegereje mbaba izi Yesu twe na Yesu amen. Niba nzorangiza muhima ni Yesu abizitwe nawe mena ronaki mena jeremaine nakamomenya aikumiriza mukamuka mw'ijuru. Haleluya. Muhe uhoraho icyubahiro kiberetse nagiye. Haleluya. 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 Umuntu atazize kurengana metero 50 gusa. Mbega abantu n'uno munsi bariko barengana ibyagezo by'Imana bingana gute? Birateye ubwoba. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Mu minsi iheze twaje gusenga siko imihitira kujya ntamutira kujya none reka tuyange cyangwa batazi. Haleluya. Munda gusaba tena kunda gusaba rero kandi Imana iraza kudakibazanitse amasinishe kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ayo sana siyo ya Yesu. Amasinishe kwa Yesu. Imana irakundana. Nabiho Imana irakundana. Wewe nabiho. Imana irakundana. Amen. Twongere tuyisubire kandi. Wibanganize n'inyigisho. Ajya mwambitse ujyamo. Ajya siwe mwambitse Yesu. Mani baheza ati. Haleluya. Yesu mwenyewe. Yanake nasali kamili. Ngira Yesu. Uzohurumira upfuye yabagiye. Uko nani? Ai Maria alingora n'abantu na batatu bane. Turi ku maziko munakaza kandi amata. Umuntu anyongora ngo uyasitse. Kiri umuntu ambira ngo nakandi yasitse. Bane bakaneza batewe baba. Undi musiri. Hafundi muntu. Nundi mindugu ya mukutore kamajambo neza ndugu ya mugabire hewe ingana abantu bose bamwebe atararega hanyuma rero kwibiri tutakumatsiko yiwe tatakubaza Yesu imbere Yesu nakayashitse Nogabura yimbi. Yesu. Nindaya naka. Koza bamwemera. Bega yasitse. Imana imbira ngo oya. Urya ntiyashitse. Nimwe nakwereka hamwe yambetse. Bona n'umwiza w'umuzikanya gusa. Ndatumwa. Iri muri ivyo ikinzara n'itumbiro iyo misi nyene cyangwa muri kuzimana cyangwa kuzina nakubwire unahakane urabona ubwenge ko amaraso imbere yiwe kugira ngo yashitse kinezera bwese ni Yesu Yesu ni kurambarira ndasaba imbabazi yigarura yigabe urabura ambikira
iyo ntuntuza irambi nzindi Yesu ashimwe ko Yesu yacyubahiro ntabwo mukora kucyubahiro cyiwe oya Yesu abaheza hageze kujya mu bikorwa hageze gusenga ni gusenga hageze kuririmba ni kuririmba hageze gusiga intare ni gusiga intare umuha icyubahiro kibereye izina ryiwe Yesu ashimwe usomye usanga Herode mu gihe cy'iteka bariko barahabwa umwana Herode gahita aravuga abantu baba abantu gusuka Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe musitari kukutuka ahantu Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe uwo batarahabwa uwo bataragira gute undi musimana ntiyahandi handi urakagana isura nziza n'ifiti atari ibiro byahindutse bashobora kumuka batunga umwana imana yotuma nanjye mbabima akamana we bantumye uburana umwe hari inyuma yanjye wofata haleluya nagera inyuma yanjye akangura oyasa nukwega hari umugabo mwebakira kumarwa naho umugabo n'urusero ruratashe nkembakira koremetefa iyo mhere nanjye nahure nkotaye nusumba umwami Sawuli ko yaratanze yaragenda gufata ababwishwa Samweli na Dawidi bagezeyo ngo ikizi impuzu zose ntazaryasigaye yarakiri kure batanga kubwishwa arambaye hanze nawe mwana ngo zirakoroka yirirwa arambaye nk'abubwishwa abantu bati n'umwami Sawuli nawe yari umubwishwe Imana ikongera kuza icyubahiro cyayo amen mugire umwete wo gukundana na Yesu ntazokorera kumusuzugurwa ngo bihere bigiye gucika aruca atabaye amen Nebukadineza yubaka igisagara kinini aracubaka ahejeje bariko aragendagenda ibabuloni unavyari kwijana mirongo ariko aragendagenda impembe ubwiwe biramufata ikigo sigisagara ziwe Nebukadineza yiyubakiye
tugeze tege kagarutse muzose murabe une hasi n'Imana yo mw'ijuru yari mw'ijuru n'isi amahanga yose akose iryo zina abona gutora ubwega tukakuja mu mwami ariko abantu b'Imana icubahiro. Amen. Haleluya. Mumuhe icubahiro uhoraho kirere izina ririmo ritaki kiwe. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Nibuke witeshaza nawe rero nawe Pawulo ngo wage umunsi mukuru. Haleluya. Ahimana nafasi Imana bikomeye tumwana atigenda muze shana yimwere mona je n'umwami wakoresha umunsi mukuru ivyera kw'Imana ngo bakiriko barayimana bananahirwa murewe yagiye abandika ikonjo zandika bene reido ebai yagiye abana zandika aho mwingore zashe ibitaranze Imana. Amen. Iyo yageze ahera umutima uraranduka. Imana iti wagezwe. Wageze gute? Amen. Mureke Imana itugeze mwere tuyihe icubahiro. Haleluya. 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 Mureke Imana itugeze ingene tuyihe icubahiro. Musi Imana yatumye ahandi hantu hamwe naregiyeyo Imana imbwira ko banendana mbega mw'ijuru hariyo amajuru angahe? Nangahe? Nagira nabi canke atatu? Ni rimwe. Dushime Yesu ko ari rimwe. Ndagushima mwami wanje kuko utishima iyaba warishima. Ndarivuga ndataha ntasimana imbwira ngo nawe ngomba ndagushire ku munzani kw'ivyo wagiye kubabwira nawe ubishitsa ice nka munsi wundi muntu yahabaye imibembe rimye ku ntoke ibijojo tumeze nk'amashira yaba munsi y'umuganda ahandi hantu Imana intumayo njyana n'umuvugabutumwa umwe turajyana dushitseyo aratwakira muri yose umuganda usanga yatetse mu ntaga yamenetse bitujo imusanga inaga y'abakura kuva kwikurubiga ntibikiri inaga barujo urazi rero batezera kudapfundikiye biriyabura sanga izo ndya zirabuye nta n'isahani yari afise usanga we yahejeje kurya ahejeje kurya usanga yahejeje gukaraba asaduha amazi akaravye wenyene yasa nk'uko wabaye gukaraba na twebwe yagatora na karaba ntabwo nari mu maso usanga nyirabuye n'imitsi yaraje aha turapima mene wagezwe urakunda Imana ntiwakunda Imana ngo wange uwo yari mu ishusho yawe wanga gukunda uwo yari uko ari kose sinabakunda nuko muri beza ndabakunda kubera dufise Yesu aritema. Haleluya. Nidukundana twari dusanga turirana oya nuko twanyoye kuri mpemu mwe. Haleluya. Dushime Yesu niho nico bituma nibwihorora ukabwimbaho nuko twanyoye kuri ayo mazi. Haleluya. Hanyuma rero turakaraba tukaravye aratwara ku gasahani kubera abasanga birirabura
arasenga rutangura kurya iyo vy'umuganda y'umuntu nta n'ivyumba vyari twicaye hejuru y'iziko nyene turarya icagire kundema neza aca ngo ndibutse ndibutse ivoka iyo ikarabaye umwana akarabaye ndibutse ivoka azimane bakoze imana bamwana ndibutse ivoka aca ariza nawe ntagira n'ibokita arisatoze gisate c'igiti rero yadushire mw'isahani guteka yatoza tazanko kenyewe karabaye none mugani mukakarimweneka akapfundia achana dawa mukozi w'Imana mu maso ntugahamye izosi ibitsi hano hose amitse vyamanuka mbona amitse akadamuhuma gokutu oyashakuma hamwe Yesu yaciye igihore, nta n'ijambo
Yesaya yavuze ari mu gice cya gatatu yavuze nta shusho yari asigara yotumye tumukunda bari bamujanjaguye bihagije baramusize ku musaraba baramutera imisuma babona birakunze baramubyuye babona birakunze siko byagenze Yesu nagufashe hoho mutose muraba ubageze kumushyira hejuru uhereza zitandatu isi yabaye Yesu mu kirere ubwoye ubwira kabiri izuba nuko muranyumviriza izuba kiratinya kuraba Yesu ari ku musaraba wacaribwira kabiri umuco uratinya kuraba Yesu Yesu atabara cyawe Yesu nagufashe umusaraba Yesu yabwiye amajambo ndwi siyo ngomba kuvuga ariko ijambo yavuze ngo yose birarangiye aza byandika ku mutwe ngo Yesu ashikanye n'ibitanda by'amabuye byari kuri uwo musozi bitikabaye biracitse ngo birasadagurika biriyatira haratigita isi yasama ndakunda Yesu abera dushime Yesu haleluya abera tumushime murangurangare kiryo imfatabera amina amen ndakunda Yesu bodacheti yukora ndazigira gute imfatabera ndazigira gute nishoka Tirishika chatiriyukura abera batisize muterura kuja kugisagara kera kwiyereka abantu naho twapfuye turabera haleluya twapfuye turabakiye turabera haleluya Yesu ashimwe none Yesu ashimwe Abapanekoti mutorinde mupfa ushoke nteruye haleluya mutorinde musaza nteruye akiriwe oba Petero baje gukubitwa inkoni twe byabasasata baje bagenda gushika bivugira Yesu niho haleluya Yesu ashimwe Munyuze mwegera kuhagasha hariya hanyuma rero umusore ahagaze ngaho kandi yari umukuru wamurariye Yesu abo yizeragire Yesu nizera muhoye ko mwekuriza umwana w'Imana wabonye ibaye twese bakago n'ivy'ukuri ivy'iki kandi yarabizi neza ko niheza kwivuga nabo bamanika dushime Yesu Yesu yaje naho boshizose haleluya Yesu yaje naho bokubita uwo munezero Yesu yaje naho borangusa Yesu yaje naho bwe mubikira wumva muri we hari indirimbo z'amashimwe nzobona byari Yesu reka nihagani imibabaro totebana mune Yesu obeze gusenga yibiruma naho mugeze kure waruziye ukumana izizigiro yo kuzobona Yesu haleluya achavuga ngo bagombe banyice yari umwana w'Imana haleluya yari umwana w'Imana wacarasi n'iby'ukuri nawe haleluya banyabihoro Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu muhe icyubahiro kibereye izina ryiwe amena amen
ntitwosubira gusiba miga ya Bibiliya hamwe mu icubahiro ca Yesu musubira ngaho kurondera mumuhe icubahiro kibereye izina ryiwe. Yesu abahezagire. Amen. Ubwiye hariya mu vyahise Yohana rimwe kurya murongo w'indwi uca umwami agaruka ari mu cubahiro ciwe haca hatubwira ngo harazanana n'ibicu kandi ijisho ryose rizomwibonera n'abamucumise bazomubona kandi amoko yose yo mw'isi azoborogeshwa nawe. Niko biri. Amen. Nico gituma Yesu ataraza twihana, nico gituma Yesu ataraza twiyeza. Yaraye amajambo y'Imana. Yesu nabahezagire. Amen. Hamwe ufata umwanya ukwiye neza wo kwiyumvira wosa icubahiro kibereye Yesu yapfuye akazuka utakimuha nk'uko bimubereye. Uwo byagoye wese kwizamba bitaravuga canke uruvugo runze ingo tugufashe kugusengera. Imana mwese iduhane umugisha. Rebo bene eva ninde yosa tukareteki tariti kasi anibahezaki muze wewe wese vyagoye wageza winaniya namuza mwese ingori abandi bavuye Yesu ikiva kure yaje abandi bamuhaye vyose wowe igiciro ciwe neza kugira ugenda siko wogenda ugomba woza ugomba wese yansi Yesu yaratanze uburenganzira. Turacahamagara bihana muri iyi myaka, turacahamagara bezwa muri iyi myaka. Benshi bariko barabivyitura, benshi bariko barabiheba, benshi barabihinya ukuri, ariko naha nyene hari ibanga. Hahirwa bamesura ibonezabo. Amen. Kandi wumve mugenda amahoro abantu bose n'ukwezwa kuko utejejwe ntazora umwami ninde yifuza kwezwa akabaza. Wumve Yesu hari umunsi utamuhaye icubahiro kibiranye n'izina ryiwe ko byakushikiye inzareka bitaravuga ukaba utavyihanye ntabwo rukunze naho umushitsi nunze nawe utsindirwe hamwe natwereke inzareka catevye. Yesu abahezagire. Mwami ndagushimiye. Haleluya. Yerebesawi ugendete urera Yesu turagushimiye ugomba ugaruke icubahiro cawe kobuze gutora umutima kobuze gutora abihanganiye usanga kobuze gutora abihanganiye isi tugezeho none rekaba urakoze kuri umwanya wari kurabwana ubwoko bwawe urakoze Yesu bisigaye nobwire neza ihanga ryawe urakoze bagushimiye mu izina rya Yesu. Amen.